Ua ntej koj yuav los saib txoj video ntawm no, thov koj los pab tiv tam thiab nias lub tswb kuv muaj lus, ua tsaug ntau. Tsaug zog luaj ne. Sawv txiav zaub nyuj rau. Txiav zaub nyuj rau. Zaub nyuj tsav lawm. Cas tseem ntxov cuag ne. Kaum ob moos sav. Ntxov kawg. Txiav tsawb rau. No mas li ua tseem ntxov kawg sav. Kaum ob moos mob duav tiag tiag. Nim no ntshe tus xub sawv tshaj ntag ho, tshaj zog. Ntshe tau mus tsa Hmoob, Hmoob tau sawv kawg ne. Yus ces ho tsa Hmoob tsam Hmoob noj mov tas lawm. Txiav tsawb lawm. Ua yawg, koj paub lub cooj qaib pem qaum zos na? Lub es zoo zoo a, lawv lam ua zoo diam tab sis cas kuv mus nqa yooj yim yooj yim xwb tib tsaib daim txiag ces qaib pawg lug ces cia nqa los nram tsev tiag. Koj muab nqa tas pob? Tas sawv thiab thiab. Koj mas nteg pem tshuaj zos mas. Hais txog koj no kuv thaj tshuaj mas nteg heev a, tsuas yog mas li kaum tawm zaus xwb. Yog li ces tseem tshawb xwb yas. Es koj ne, koj tau nqa ib lub cooj qaib qhov twg kiag thiab? Kuv tsis tau thiab a, tau nqa ib niag lub nram qab zog. Ntawd laib pes tsawg tug na? Ub, ntshe 20-30 tug, mas ib tug me nyuam yaus na, tuaj kov qaib kuv muab nqa kiag coj tes noj qab tau. Cas koj tsis hu kuv tuaj koom li hlub? Wb mas khwv tsis koob wb ob lub plab yom, no loj rog ntsia lub plab twb tsis loj. Muab. Npawg yawm yawg pw ntawd sav. Yog ua cas ne? Cas tub nkeeg luaj tsis mus pw tsev los? Neb tub nkeeg yeej zoo no. Tsis saib soj yuav ua cas ne? Tsis qhov dab peg pob. Sim tsa soj yuav ua cas ne? Tej no tsis ntxim tsa. Lam tsa. Sawv mas yawg. Sawv. Ua cas lam pw tiag. Kuv tsa tsis sawv ne. Tag ntuj loj sim tsa soj. Tej no ntxim tsa qhov twg os. Sawv na, koj tsis tau pw koj tuag. Sawv. Yog cas koj lam pw tej no tsis muaj tsev pw los? Tuaj mus yos niag qaib tej. Tag nkaus tib si tuaj pw nram sav kuv muaj tsev tab tsev koj khaub hlab. Ces koj tuaj pw no kov koj khaub hlab yog. Tuaj pw lub tsev zoo na. Cas koj niam thiab koj txiv yuav muab koj yaim yob no na? Twb thaum ntawd kuv tseem tsis tau loj heev es peb muaj ib niag tij laug kuv yaim noob qes, yaim yob no ces muab kuv yaim yob. Niam lub npe cas? Kuv hu Nyiaj Tshov na. Peb muaj ib pab aub, peb caum tshov, lawv cia muab kuv hu Nyiaj Tshov no xwb a. Thaj tsis paub zoo heev ne. Kuv lub npe hu ua Vam Nplob no na. Tiag thaum ub kuv muaj hnub nyoog li 10 xyoo tej ntawd kuv nplob nplob, kuv dag dag li lawv thiaj muab kuv hu li ntawd xwb. Koj tuaj pab tsi xwb a? Kuv tiag kuv nyuj tsis muaj zaub noj mus txiav kab tsaub los pub. Neb tuaj pab tsi? Wb tuaj mus yos niag qaib, qaib hauv so xwb a. Li ntawd ces kuv muaj lub cuaj pom lub cuaj qaib tid, neb nrog kuv mus txiav kab tsaub los pub kuv nyuj ces kuv mam nrog neb mus nyiag. Pais pais tab sis koj txhob dag na. Tsis dag tiag tiag li. Li ntawd ces pais los pais mas. Rau kuv coj kev kiag no. Ob niag npawg, yog neb nyiag qaib zoo a, ces muab kuv neb nyuj muag nrog neb mus nyiag. Ntawd laib mas. Cas deb yog tsis paub txog li. Ze na, thaum kuv pom mas pem qaib coob tshaj plaws pem. Lub cuaj qaib na, lub pem tod. Qaib luaj, qaib sam ntau. Muaj cov loj, kuv nyiag tus loj loj ntawd kuv. Ob niag cuaj qaib lub pem ntag. Lub pem ntag. Ho tseem kaw yog. Ho thiaj lawv tseem tos yus ntag. Ob niag npawg, kuv tau tub sab ne, nej mus nyiag ne, kuv zaum no tau ne. Yog ntawd ces koj nyob tos wb. Qhib cas, ua tsis qhib ko. Ua cas xav xav ntshe tau ntau xyoo. Ib tug nkawd rov qab nyob hauv. Tsis pom ne. Tab sis tsis pom qaib, qaib tsis nyob. Tus pom ib niag, tus pom ib niag. Muab mam, muab mam, muab mam. Ua kuv laib ib tug koj. Kuv laib dab niag thiab. Tus qaib. Tus qaib. Tsis muaj li. Tsis muaj no dag. Dag kom yus. Muaj xub ntseeb os. Yog. Chim mas. Nqa lub thoob no mus khwb rau taub hau. Tsawv nkaus mus khwb taub hau. Ua cas sau tsawv lawm lub no yog. Ne, hlub kuv kawg, neb tseem muaj lub kaus mom kuv ntau thiab, neb tseem muaj nab qaib kuv thiab. Ib tug ces no. Ob niag npawg na, neb tsis kam qab kuv ces neb nrog kuv ntxim kom tsawv. Tsis mus, tsis mus, tsis mus. Thiab no. Tsis mus los. Nws yuav tsis. Neb tsis mus ces, neb tsis mus ces hais ntau ces neb kwv ib yam lawm ne. Neb twb muab qaib kuv, neb tseem muab kuv nab qaib kuv dim ne. Wb li twb dim tas ne. Tas ces neb nrog kuv mus. Ces neb mam kwv, neb mam ob kwv kuv mam kwv. Pais chim mus tham lais kiag xwb. Pais los pais, lub mus lub mus. Ces mus qhov ces mus. Tej muab ntoo no, ib thaum toob nqig tsov thiab ntag. Ne, thaum ib lug no. Cas koj tsis khaws cov tsis tso no ua kom txob tshav mib mas. Tus koj tuaj kom dab kuv. Yawg, txog no muaj plab thiab xav tsau quav, neb nyob kuv mus tsau quav. Cov koj tsau quav ncaj twg saum no thiab. Ua es quav twb tsis paub lus ne. Quav loj rau kav tsij mus tsau. Mus tsau quav. Nej mus txiav kav tsawb na. Koj txhob mus tsau quav ces koj los mus txiav ntej, no ces mus txiav. Luag tej pab tuaj mas yuav tsum tias me tub Vam Nplob, nrog kuv pab kuv mus txiav tsawb pem no. Vam Nplob, Vam Nplob koj pog. Li ces me tub Vam Nplob. Ua li, ua li. Tiag ntog. Npawg Vam Nplob, koj tsum ko taw. Npawg, npawg, npawg qau tub. Tub Vam Nplob. Sawv, sawv los. Koj tau sawv koj tuag los. Tub Vam Nplob, Nplob txhob txhob twg.